Sokole, gdje si 100 godina vuči epile? Ima li još ko s tobom? A što si ovo ovoliko nosio, znaš da svega imamo. Samo smo tebe željni. Kojim putem si došao? Preko Liješnje ili uz mrtvicu? Ja preko Liješnje. To si pogriješio. Trebao si uz mrtvicu. Uz mrtvicu je gospodski put. Da si išao uz mrtvicu, kad god da si krenuo i kako god da si išao, kad i kad bi došao, ne bi na orlu prije. To je put s anđelima. Drugi put da ideš uz mrtvicu. Srećne oči koje te viđaše, gdje si ako Boga znaš krila to orle. A što si ovo ovoliko nosio, znaš da svega imamo. Samo smo tebe željni. Kojim putem si došao? Preko Liješnje ili uz mrtvicu? Ja uz mrtvicu. Što uz mrtvicu, bratski brate? Uz mrtvicu nitica ne izleće da tri put ne počine. Preko Liješnje, gospodski put. Da si išao preko Liješnje, kad god da si krenuo i kako god da si išao, kad i kad bi došao, ne bi na orlu prije. To je put s anđelima. Drugi put da ideš preko Liješnja. Alo, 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 šta ovo krči, okreni nulu. Jesi li to ti, braćo mila, welcome to Vancouver, čoče od Lapisa? Jesi li skoro bio u Velje Duboko? Ima li ko živ tamo? Kojim putem si išao? Preko Liješnja ili uz mrtvicu? Ja preko Liješnja. Što preko Liješnja, jadan brate? Gdje bi nam kraj bio da nikad nijesmo išli preko Liješnja? Ne možemo i u internet eri ići preko Liješnja. Skoro je ovdje održan simpozijum koji je put bolji od dva puta kojih nema. I svi su se saglasili, nema od Liješnja ništa. Mrtvica je naš brend. Amerika preferira mrtvicu. Pravi put je kako Amerika kaže. Drugoga nema, ni puta, ni izlaza. Ni za Velje Duboko, ni za Evropu, ni za čitav svijet.